Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he ʻaho ni, pongipongi Tuʻapulelulu foki eni, ʻaho 3 māhina ko Tīsema. ʻOfa pē ʻoku ʻalomālie e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. ʻOku toʻo ia mei he Kosipeli ko ē naʻe hiki ʻe Luke, pea ko e 3 e vahe, veesi hono ʻuluaki ki he veesi ko ia hono 5. Ka koeʻuhi ko ʻetau taimi, ʻoku ou kole ke ke angalelei muʻa, pea ke lau ʻa hoʻo folofola, lau ia ko e assignment, ke ke lau. Pau te ke lau ai pē ko e vahe hono 3, fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ka ke mātuʻaki tokanga ʻaupito ki he veesi hono ʻuluaki ki he veesi ko ia ʻa hono 5, ʻoku peisi mei ai e potu folofola ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama ko ē ki he ʻaho ni ʻoku pehē, ko e leʻo ʻoku kalanga ʻi he toafa. Ko e leʻo ʻoku kalanga ʻi he toafa. Pea ko e meʻa ia ʻoku tau monūʻia lahi taha ai, fakafetaʻi ʻaupito ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e leʻo, ʻoku kei ʻi ai pē leʻo ʻoku kei ongona he toafa. Ko e leʻo ke kei fakaongo mai ʻa e folofola moʻui ʻa e ʻOtua, pea ko Sione Papitaiso ia. ʻOku tau moʻui foki he māmani longoaʻa, fele ʻa meʻa ia, mo e ngaahi leʻo ʻoku ongo hake, ka ko e meʻapango, ko e ngaahi leʻo ko ia, ko e ngaahi leʻo ia he ngaahi malaʻe kehekehe. Ko e leʻo e politikale, ko e leʻo e ngaahi palopalema fakafāmili, fakasiasi, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko he fonua ʻi māmani he ʻaho ni. Pea ʻoku ongona ngaahi meʻa kehekehe ia. Ka ko e meʻa ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki, ko Sione Papitaiso ʻoku kei ongona, pea ʻoku kei vanavanaiki pē hono leʻo he toafa. Ko e leʻo ke kei kalangaʻi ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e potu folofola mālie pea tāpuaki lahi ʻaupito kapau te ke lau. ʻOku hanga ʻe Luke ʻo fakamatalaʻi veesi hono ʻuluaki mo hono ua, ʻa e ngaahi vahevahe lalahi, ʻa e ngaahi hingoa ʻiloa, vahevahe lalahi, ngaahi vahefonua, te u pehē pē ko e kau taki eni ʻo e fonua, ē? ʻA e vahevahe lalahi. ʻOsi eni e taʻu ʻe 15 e fakamatala ʻaki ʻe Luke, ʻa e Sisa e tangata ko Taipilio, hingoa Sisa, ko e taki kātoa ʻi ko ē ʻa e puleʻanga Loma, naʻa nau tokangaʻi ko ē ʻa māmani. Pea ne vahe leva ia ʻa Pailato ke ne hanga ʻo tokangaʻi ʻa Siutea, vahefonua Siutea, pea ʻai leva ia ʻa Hēlota ki he vahefonua Kāleli. Tokoua ʻe taha ʻo Hēlota, tama ko Filipe, ʻave ki he vahefonua ʻe taha. Pea kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi veesi hono ʻuluaki mo hono ua, ʻoku ʻasi ai hono vahevahe ko ē ngaahi vahefonua, pea ʻave ki ai e kau tangata ko ē ke nau tokangaʻi, te u pehē pē ko e kau tangata taki eni ʻo e puleʻanga. Pea kapau te u ngāueʻaki e fakalea he ʻaho ni, ko e kau paipai eni ko ē ʻo e ʻaho. Pea ʻasi ai mo e ongo hingoa ʻe ua ʻa e ongo tangata taulaʻeiki lahi. ʻA ia ko e ongo tangata māʻolunga taha eni he lotu faka-Siu, ko e ongo taulaʻeiki lahi ko e tangata ko ʻAnasi mo e tangata ko Kaiafasi. ʻA ia tau pehē ko e ngaahi fokotuʻutuʻu eni ko ē ki he puleʻanga, pea mo e siasi ʻo maau mālie. Ko e meʻa ʻoku mālie, hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua kia Sione, ko e foha ʻo Sakalia, ʻikai ke ʻi ai hano lakanga ia ʻoʻona, hala ʻaupito naʻe ʻikai ke kau he kau kōvana, hala ʻaupito he ngaahi hingoa naʻe ʻikai ke kau he kau taulaʻeiki lahi, kae hoko mai e folofola ia ʻa e ʻOtua kia Sione, ko e foha ko ia ʻo Sakalia. ʻE kāinga, ko e pole lahi moʻoni ki heʻetau ngaahi moʻui faka-Kalisitiane. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ko e ngaahi lakanga, fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ko e ngaahi tuʻunga, tatau pē puleʻanga pea mo e siasi. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha ke hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua. He ko e hā hono ʻaonga hoʻo maʻu hoʻo fuʻu lakanga, kae hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua ʻo ʻalu ki he motuʻa, ko ʻene fakatau, ko ʻene ngāue, ko e tō pinati pē ʻo fakatau, pea hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua ki ai. Kae ʻikai ke ʻalu e folofola ʻa e ʻOtua ki he kau faifekau, kau sētuata, kau tokoni faifekau, kau tīkoni, naʻe totonu ko ē ke nau ʻi ai, ʻalu ki he kau minisitā, ki he kau CEO, pea ko e hā e ngaahi tuʻunga māʻolunga ʻo e puleʻanga. ʻOku totonu ke hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. Kae hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua ʻo ʻalu ki he tokotaha, hala he fika pea mo e laukonga. Kae kehe ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke filifilimānako, ʻoku ne sio ki ha tūkunga loto, ko e loto ʻoku fakaʻatā, pea mo e loto ʻoku fakasevāniti ke fakavaka ia ʻene kosipeli. ʻOku ʻikai ke ʻalu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ia ki he lakanga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e lakanga, ʻoku ʻikai ke kō ki he ngaahi lakanga ʻoku tau ʻi ai, tatau pē siasi, pea mo e puleʻanga, ka ʻoku ʻikai ke guarantee ʻe he lakanga ʻa ia e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. He ʻoku mahuʻinga ʻaupito e faʻahinga tūkunga loto ʻoku tau ʻi ai he taimi ʻoku tau haʻu ai ke tau fua fatongia ki he ʻOtua. He ko e lakanga ʻoku ʻalu fakataha pē pea mo e fatongia. ʻA ia ko e position ʻoku ʻalu fakataha mo e responsibility. ʻOku ʻi ai e fatongia. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau maʻu e faʻahinga lakanga. Pea ko e foʻi lakanga fakalāngilangi pē. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fai, ko e foʻi tailiʻiliʻi pē ʻo foʻi fakalāngilangi. Ka ke manatuʻi maʻu pē ko e position ʻoku ʻalu fakataha pea mo e ngafa pea mo e fatongia ke fai. ʻI ha faʻahinga tuʻunga, pea kapau ko e sētuata, ʻoku ʻi ai e position, ʻoku ʻi ai mo e responsibility. Ko e faifekau, angeange ia, ko e foʻi lakanga ʻoku ʻalu fakataha pea mo e fatongia ke fakahoko. Kae kehe ko e ngaahi foʻi fokotuʻutuʻu eni ʻa Loma, ʻoku kehe ia mo e fokotuʻutuʻu ko ē ʻa e ʻOtua. ʻAisea 55, veesi 8 mo e 9, ʻoku pehē ʻe ʻAisea. ʻOku pehē ʻe Sihova, ʻoku kehe ʻeku fakakaukau mo hoʻomou fakakaukau. ʻOku kehe ʻeku mahalo, pea ʻoku kehe ʻaupito hoku hala mo hoʻomou hala. Veesi hono 9, ʻoku hangē ko e vāmamaʻo ʻo e langi mo māmani, ʻoku pehē ʻa e vāmamaʻo ʻo e hala ʻa e ʻOtua mo ʻene fakakaukau. ʻA ia ko e fakalea ʻe taha ʻoku māʻolunga ange e fakakaukau ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi foʻi fokotuʻutuʻu kātoa ko eni ʻa e puleʻanga Loma. ʻIkai ke ʻi ai haʻane felāveʻi ʻana mo e puleʻanga ʻa e ʻOtua. Kehe ʻaupito ia. Taimi naʻe hoko mai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua ia, ʻo ʻikai ke ʻalu he sisitemi ʻa māmani. Kae heke mai e folofola ʻa e ʻOtua ʻo ʻalu kia Sione, ko e foha ko ia ʻo Sakalia. ʻA e mahuʻinga ʻaupito ke tau lotu ki he ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻoku tau fai, ke hoko mai finangalo ʻo e ʻOtua ʻo fakahoko. Ko e lotu foki eni naʻe akoʻi ʻe Sīsū ki he kau ākonga ʻia Mātiu vahe 6, veesi 9 ki he 13. Talaange ʻe Sīsū, kapau te mou lotu pea pehē ni, ke hoko mai homou ʻa e puleʻanga, ke fakahoko e finangalo ʻo e ʻOtua ʻi māmani. Let your kingdom come, let your will be done here on earth as it is in heaven. ʻOku tau fakaʻamu ke hoko mai e kingdom of God, ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea fakahoko hono finangalo ʻi māmani, ʻo hangē tofu pē ʻi hēvani. He ko e taimi ʻe taha ʻoku kehe e meʻa ʻoku fakalele ʻi māmani mo e meʻa ʻoku fakalele ʻi hēvani. Ka ʻoku fiemaʻu ke hoko mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea fakalele, ko e meʻa ʻoku fakalele ʻi māmani, ko ia tofu pē ʻoku fakalele ko ē ʻi hēvani. Ke agree ʻa hēvani ki māmani. He ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fokotuʻutuʻu, ko ʻetau vahevahe, ngaahi lakanga, ʻalu ki he vahefonua ko ē, ʻalu ko ē faifekau ʻi he feituʻu ko ē, sētuata, tīkoni, e tokoni faifekau ē. Fakatauange pē mo e ʻOtua ko e meʻa ʻoku hoko, ko e meʻa ʻoku hoko ʻi hēvani. ʻOku ʻi ai e faʻahinga taimi ʻe taha ʻoku mau faʻa lotu hilifakinima ki he niʻihi ko e ʻuhinga ko e ngāue. Pea release kinautolu ki ha ngāue. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku faʻa fakakaukau, ʻofa pē ʻoku hili mai mo e nima ʻo e ʻOtua. He ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku hili hotau nima, ka ʻoku toʻo e nima ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke hili mai pea mo e nima ko ē ʻo e ʻOtua ki he tokotaha ko ia. He fiemaʻu ke approve ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Kae kehe, hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua kia Sione. Kia Sione ko e foha ʻo Sakalia. Fakafetaʻi muʻa ki he, pea ko e tāpuaki, ko e folofola ko e koula, ko e folofola ko e siliva. Ko e hā hono ʻaonga ʻe te maʻu ha fuʻu lakanga kae ʻikai ke ʻi ai ha folofola. Kae hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua kia Sione ʻi he toafa. Ko e toafa ko e feituʻu pakuka ia, ko e feituʻu ʻoku ʻi ai ha moʻui, ʻikai ha ʻamanaki. Pea mahalo pē ko e feituʻu ʻoku ke ʻi ai, mahalo pē ko e siasi ʻoku pakuka. ʻOsi e taʻu ʻe fiha ʻoku ʻikai ke tupu e siasi, hangē ha toafa. Fāmili ko e meʻa tatau, ʻosi e taʻu ʻe fiha ko e palopalema pē, ʻikai ke ʻi ai ha laka ki muʻa, ko e tuʻu maʻu pē mo e fakaholomui. Mahalo pē ʻoku pehē pē hoʻo moʻui. Mahalo pē ko e pāka te, ko e meʻa ʻoku ke fiemaʻu ko ha folofola pea mei he ʻOtua. Ko e taimi naʻe hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua kia Sione, pea toki tuʻu leva ʻa Sione ʻo ʻalu ʻo malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ʻi Soatani. Ko e fekau ʻoku mahino ʻaupito kuo ofi e puleʻanga ʻo e langi, ko ia mou fakatomala. Pea ko ʻenau fakatomala pea papitaiso leva kinautolu. Tā ko ē naʻe tali pē ʻa Sione ke hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ʻoku hoko mai ko ē e folofola ʻa e ʻOtua, pea tuʻu leva ʻa Sione ʻo ʻalu, ʻo ʻave e folofola ʻa e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange ko e meʻa ʻoku ua, ko e message mo e messenger. Ko e fekau pea mo e tokotaha talafekau. He ko e tokotaha talafekau ʻoku ne ʻalu ʻo tala e fekau. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fekau, he ʻikai te ke ʻalu koe ʻo tala, he ko e ʻikai te ke ʻalu ʻo tala ʻa e hā. He ʻoku ke tali ha fekau. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia kiate koe pea mo au, ʻoku ui ke tau hoko ko e kau talafekau. ʻOku mahuʻinga ʻetau nofo ʻo tatali ke ʻomai ha fekau. ʻOmai ha fekau pea mei he ʻOtua. Taimi naʻe hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua, tau nofo ʻo tatali ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ko e taimi ʻoku hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tau toki ʻalu leva ʻo tala e fekau ko ia. Pea naʻe hoko mai e folofola ʻa e ʻOtua kia Sione. Pea tuʻu leva ʻa Sione ʻo ʻalu leva ʻi Soatani, ʻo ne malanga, talamai naʻe ʻau kolo mai ʻa Selusalema mo Siutea kātoa kia Sione. Pea malanga ʻa Sione, pea nau fakatomala, pea nau fou leva ʻi he papitaiso. Kiʻi fakatokangaʻi ange ʻoku mahuʻinga ke tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea mahalo naʻa ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke malanga e tokolahi, ʻikai ke nau talaki e kosipeli, he ʻoku hala mo ha fekau. He ko e ifo pē ʻete tala e fekau, kapau ʻoku ʻi ai ha fekau. Kae kehe, naʻe ʻau kolo mai e kakai kia Sione. Pea ʻoku ʻasi ʻa e foʻi fakamatala ko eni, talamai, ko e malanga ko ē ʻa Sione, ko e foʻi fekau naʻe tatau pē ia. Kuo ofi e puleʻanga ʻo e langi, mou fakatomala, pea mou papitaiso. Ko e papitaiso ko ē naʻe fakahoko ʻe Sione, ʻoku ʻikai ko e papi ko ē ke fakatomala. Ko e fakatomala ʻoku haʻu muʻomuʻa ia, ko Sione 16:15, ko ia ʻe tui pea mo papitaiso ʻe moʻui, pea ko ia ʻe ʻikai ke tui ʻe malaʻia ia. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito. ʻA ia ko e tui mo e fakatomala ʻoku muʻomuʻa mai ia, pea ke toki fou atu leva ʻi he papitaiso. Ko e papitaiso ko ē he vai lahi, ko e fakamatala ko ē ʻa Paula ʻia Loma vahe 6, veesi 3 ʻalu hifo ki he veesi 6, pehē ʻe Paula, ko ʻetau tuʻu ko ē ʻi he papitaiso he vai lahi, ko e fakataipe, ko e fakatātā ia ʻa e pekia mo e telio mo e toetuʻu ʻa Sīsū. Manatuʻi ʻoku ke tuʻu he vai, pea fakauku koe ki lalo he vai, ʻo ke puli ʻaupito. Pea fokotuʻu hake koe. ʻA ia ko e fakataipe ia ʻo e pekia, pe ko e mate, pea telio. Fakatokangaʻi ko Sīsū naʻe pekia, pea telio. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku mate, ʻosi pē hoʻo mate, pea ʻoku tanu koe, ʻoku puli. ʻOku ʻikai ke tuku koe ʻi ʻolunga, ke ke mate pē kae hili pē ʻolunga. ʻE fuʻu fakailifia ʻaupito ia. ʻOku fiemaʻu ke ke mate, pea ʻoku fiemaʻu ke tanu. Ko e tanu ko e hā? ʻOku ke puli ia. ʻIkai ke mau toe lava sio kiate koe. Tāpuni e puha mate, ʻalu ki lalo fonua, tāpuni, ʻosi. Ko e mate, pea mo e telio. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e taipe ia ʻo e papitaiso he vai lahi. Pea ko e fono fokotuʻu hake koe ki ʻolunga, ko e fakataipe ia e toetuʻu ʻa Sīsū. ʻA ia ʻoku pehē leva ʻe Paula ʻia Loma vahe 6, toetuʻu hake he moʻui foʻou, pea mou felakaʻi he moʻui foʻou ko ia. Kiʻi fakatokangaʻi ange, ʻa ia ko e fakatomala, ko e malangaʻi ʻe Sione, kuo ofi e puleʻanga ʻo e langi, kuo ofi e puleʻanga ʻo e langi. Mahuʻinga ʻaupito ke mou fakatomala, ē? ʻA ia ko e fakatomala ko e liliu e ʻatamai, liliu e fakakaukau, ē? ʻA ia ko e foʻi lea ko e liliu, ko e liliu ʻa e loto, ko e liliu ʻa e moʻui, pehē ʻe he tokolahi ko e U-turn. Hoʻo lele atu ho meʻalele, ko e fakatomala ko hoʻo U-turn ʻo toe tafoki, ʻo haʻu ia ki he feituʻu kehe. Ko e fakatomala ko e liliuʻanga ʻa e moʻui. Ka ʻoku kamata ia he liliu ʻa e tōʻonga fakakaukau ʻa e ʻatamai. He ko e taimi ʻoku liliu ai ho mind, hoʻo fakakaukau, ʻoku ne lava liliu kotoa ai hoʻo moʻui, ʻa e lea, ʻa e ʻulungaanga, ʻa e tōʻonga, ʻa e loto. He ʻoku mahuʻinga ʻaupito ko e lea fakatomala ko e liliu ʻa e moʻui. Pea ko e liliu ko ia ʻo fakatomala, tali ʻa Sīsū ko e ʻEiki pea mo e Fakamoʻui. Pea hoko atu leva ko e papitaiso vai lahi. ʻA ia ko e papitaiso vai lahi, ko e hangē haʻo talaloto ia ki māmani, ʻa e meʻa ʻoku hoko ʻi loto ʻiate koe. Kuo ke ʻosi mate ki he tangata motuʻa. Pea ʻosi tanu koe ʻi he papitaiso he vai. Pea ko eni kuo ke toe tuʻu hake ʻi he moʻui foʻou. Pea ko hoʻo lalaka ko ia he moʻui, ʻoku ke laka ʻi he moʻui foʻou ko ia. ʻA ia ko e papitaiso naʻe fai ko ē ʻe Sione. ʻA ia ko e fakamahino, kuo ʻosi mate moʻoni e fuʻu tangata motuʻa. Mate moʻoni e fuʻu tangata motuʻa. Pea kuo ʻosi telio kotoa ia, puli ʻaupito ia. Kuo ʻosi ʻauha e meʻa kātoa ia. Mou ʻilo ko e taha eni e meʻa ʻoku mālie ia he taimi ʻoku hoko ai e mate. Ko e taimi ʻoku mate ha taha, ʻoku ʻikai ke te ʻasi ai ha talanoa kovi ai, ē? ʻA ia ko ʻetau manatu melie pē ki he tafaʻaki lelei ʻataʻatā pē. Ko e lolotonga ko ē ʻene kei moʻui, mahalo ʻetau fanongo he meʻa kehekehe ʻoku hoko ki ai. ʻE talanoaʻi hono lau ʻi he fāmili mo e siasi, hono ʻohake ʻo hifo, ē? Hono ʻulungaanga kovi. ʻAho ko ē ʻoku mate ai e finemotuʻa ko ia. Tuʻu pē tokotaha ko e manatu melie pē, ko e fefine malimali, fefine foaki, fefine fakaʻofoʻofa. Ko e taimi ko ē naʻe kei moʻui ai, ʻasi hake meʻa kehekehe. Pea ko ʻeku sio, tau sani, tau mate pē he ʻaho kotoa pē, kae ʻasi pē tafaʻaki lelei. He ko e lolotonga ʻetau ngaahi moʻui, ʻalu hake kovi, taimi ka. Pea ko e meʻa mālie, lolotonga e moʻui ʻasi e kovi, ko ʻetau mate pē, ʻikai ke ʻasi ha foʻi tameleta ʻa e pekia. Ko e tuʻu mai pē kakai, ko e manatu melie, ko e manatu pē, tafaʻaki pē taha ko ē. Taʻe mate ʻaupito e kovi ia. ʻEi, kāinga, ko ʻetau mate, mate fakataha mo Kalaisi. ʻI he tatau ko e pekia, telio, pea tau toe tuʻu hake. ʻA ia ko e message pe ko e malanga ʻe fai ko ē ʻe Sione Papitaiso. Ko ʻene malangaʻi ke fakatomala e tangata. Pea fakafou kinautolu he papitaiso ko ia ʻi he vai lahi. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau fekau he ʻaho ni, ko e leʻo ʻoku kalanga ʻi he toafa. ʻOku mahuʻinga ke tau nofo tatali ki he folofola ʻe ʻomai he ʻOtua. Pea tau ʻalu he toafa, ko e hā e ʻēlia ʻoku ke ʻi ai, ʻoku fiemaʻu he fāmili ke ongona e leʻo ai. Siasi, ko e puleʻanga, ko e fono, ʻapiako, ʻapi ngāue. ʻOku mahuʻinga ke ʻi ai e ngaahi leʻo ʻoku ongona ai, ko e ngaahi leʻo ia e kosipeli. ʻOku kei malangaʻi e kosipeli, pea ʻoku totonu ke hoko ko e siasi folau e kaveinga ʻo ʻetau tūʻuta mai ki he ʻuluaki uike ʻo Tīsema, ko e kaveinga ia ko e fakatomala. Malangaʻi he loto fale fāmili, malangaʻi he loto fale siasi mo e fonua, ʻa e fakatomala, ʻa e tafoki, pe ko e liuanga e moʻui, ko e liukava e moʻui, ko e fakafetongi, ko e U-turn, ko e tafoki mei he vanu e angahala kia Sīsū Kalaisi, ke moʻui maʻa Sīsū Kalaisi, ko e kaveinga malanga ʻa Sione, feituʻu kotoa pē tau mai pea ʻau kolo mai kakai. ʻOku ou tui kapau te tau malangaʻi e fakatomala, pea tau malangaʻi e tali ʻo Sīsū, ke ongona he fāmili mo e fonua mo e siasi. ʻOku ou tui ʻe ʻau kolo e kakai ki he moʻui ʻe fakalata ʻe Sīsū Kalaisi, pea fakafou he papitaiso, ko e tanu ke mate, pea puli kotoa e tangata motuʻa. Ka tau toe tuʻu hake he moʻui foʻou, pea tau lalaka leva ʻi he moʻui foʻou, ko e leʻo ʻoku ongona he toafa, pea ʻoku fiemaʻu ke ongona ngaahi leʻo he kuonga fakaʻosi ko eni, he loto fale, fāmili, siasi, kae ope atu he fonua, ʻapiako, ʻapi ngāue, ko e ngaahi leʻo ʻoku ongona ai e fakatomala, he kuo ofi e puleʻanga e langi. Tamai, ʻoku ou lotu ki he ʻAfiona, tāpuekina ʻEiki e tokotaha kotoa pē, pea ke ʻau pē ngeia, ka me langilangi ʻa koe, mau fakatomala, ka mau tafoki he kuo ofi e puleʻanga e ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.